こんにちは。今週のジャパンリンクはトゥーフンがお送りします。ベトナムの旧正月テッド、皆さんはどのように過ごされたでしょうか。今週はテッドの雰囲気も交え、さまざまなテーマをお届けします。ぜひお楽しみください。週刊ニュースでは2023年のベトナムへの投資についてお伝えします。そしてベトナムのテッドを家族と楽しむ海外出身者の様子をお届けします。ドアトゥベトナムでは、ベトナムで今年の十二支である猫をモチーフにしたアートをご紹介します。外国投資局のレポートによりますと、ベトナムへの FDI 外国直接投資は今年およそ380億ドルの誘致が見込まれ、前年と比べ3割以上増加するということです。今年 FDI を誘致する鍵となるのは、昨年の経済成長率、投資環境の改善や投資家との信頼構築、そして自由貿易協定の効果的な活用です。レポートによりますと、生産とビジネスをサポートする政策の有効性について、企業の 76% が一定の評価をしているということです。 FDI を誘致する上で特に効果的な政策は、付加価値税の免除と削減、ガソリン価格の安定、就労許可や通関手続きの改善、そして労働者支援などが挙げられます。2022年は世界で食糧危機に見舞われましたが、ベトナムは安全な食糧を確保し、他国への供給にも大きく貢献しました。ベトナムは2045年までのビジョンに加え、2030年までの農業・農民・農村地域に関する決議の中で、農業を国家の強みに挙げています。ベトナムは国土の3割が山間部、4割が海岸部、そして1割が平原で、7つのエリアに分けられます。他の国にはないベトナムの強みは、熱帯、亜熱帯、温帯のそれぞれの気候で農作物を栽培できることです。多くの専門家はこの強みを再認識する必要があると指摘します。chúng ta phải điểm cách khác bằng chính nội lực của chúng ta, hãy bắt đầu bằng những gì ta có và cái sức mạnh nội sinh của Việt Nam chính là nông nghiệp. ベトナムは1ヘクタールあたりの米の収穫量が6トンを超え、東南アジアでは最も高い数字となっています。またメコンデルタ地域の果物は種類が豊富で収穫量が高く、多くの市場に適しています。水産業ではパンガシウスの平均漁獲量が1ヘクタールあたり600トンで世界一、エビの品種ブラックタイガーの漁獲量はインドやタイを上回っています。ベトナムは競争力が高い農水産物を数多く持っているのです。chúng ta nuôi tôm đó, thu hoạch đó, tập trung ở quý 2 và quý 3 hàng năm.Thì điều này đó hoàn toàn là nó trái ngược với các nước ở Nam bán cầu, nó có thời gian thu hoạch ngược lại, thất thế hơn chúng ta. Đối với đồng bằng sông Cửu Long thì phải nói là đa phần là chúng ta đều có thể rải vụ được, ví dụ như là sầu riêng, nhãn, chôm chôm, rồi kể cả xoài. Đây là một trong những cái mà chúng ta cảm thấy là các nước khác chưa làm được. 農業をベトナムの国益として認識することは、農業から国の経済を発展させる戦略を立てる上で非常に重要です。chúng ta phải tư duy lại toàn bộ cái ngành hàng nông sản, từng loại ngành hàng nông sản. Chúng ta đừng có nghĩ rằng chúng ta làm ra để chúng ta bán, mà chúng ta nghĩ rằng đó là một thương hiệu của một ngành hàng, thương hiệu của một quốc gia. Khi mà chúng ta đặt vấn đề mà một tầm như thế đó, để chúng ta thấy rằng mọi người đều có trách nhiệm và phải biết chăm chút vào cái thương hiệu đó.独自の強みからより多くの付加価値を生み出す、こうした可能性と競争力を引き出す新たな考え方がベトナムの農業に大きく貢献しています。
旧正月テッドの期間中、ハノイでは1日数万人の観光客が寺などを訪れました。例年ハノイで特に多くの人が訪れるのは广坛、白馬、金蓮、ヴォイフォクの4つの神社です。これらの施設ではテッドの3日間入場料を徴収せず、今年は来場者が大幅に増加しました。テッドの期間中は祖先を敬うとともに家族の幸運を祈るため、多くの人が毎年寺などを参拝しています。一方、ビザ在日ベトナム青年学生協会はテッドの期間中、共に春友情のテッドと題したイベントを東京で開催しました。参加した多くのベトナム人留学生や各団体の代表は、日本で味わえるテッドの雰囲気を楽しんでいました。イベントでは両国のアーティストによるユニークなパフォーマンスや民族文化にちなんだゲーム、伝統料理体験などが行われ、会場は暖かくも刺激的なテッドの雰囲気に包まれました。家族で楽しんでる雰囲気が日本と似てるなって思いました。日本と違ってカラフルで楽しい雰囲気だなと思いました。日本にたくさんベトナム人の方がいらっしゃるので、すごいそのエネルギーを感じました。近くに家族がいないベトナム人の参加者は、温かくつながりに満ちた雰囲気でホームシックが少し和らいだようです。Lâu lắm mà mới nghe tiếng Việt mà cảm thấy rất là vui và xúc động. Ở đây thì tuy không có gia đình nhưng mà cộng đồng người Việt của chúng ta kết nối với nhau thì nó cũng rất là ấm áp, cũng rất vui, không thua kém gì cái bầu không khí ở quê của mình. Cảm thấy rất là tuyệt vời. 在日ベトナム青年学生協会をはじめ、日本に住んでいるベトナム人たちは活力と野心、そして希望に満ちた新年を楽しみにしています。ベトナム人と結婚し、ベトナムで暮らす外国人は数多くいます。彼らはヨーロッパや他のアジアの国など、ふるさとの文化を守りながら、ベトナムのテッドを楽しんでいました。三谷さんは2018年にベトナム人の妻と結婚し、以来ベトナムでテッドを4回過ごしました。日本と同じように大掃除や寺の参拝などをして正月を迎えてきました。懐かしくなくて、こちらでも日本でもこっちでも長い休みがあって、そこでゆっくり休めるというのは変わらないので、そこは大丈夫かなと。まあ、もちろん懐かしいというと自分の家族親戚に会えないっていうのが少し寂しいですけど、妻の親戚だけでも17家族いるんで、もうそれだけで十分かなと思ってます。Đối với mình thì Tết nhất định là phải là ngày sum vầy cùng nhau về ăn Tết với ba mẹ, cũng như là mình cũng khuyến khích chồng là ngày Tết dương lịch thì về Nhật để cùng gặp ba mẹ và đón những cái ngày đầu năm mới cùng với gia đình. ウクライナ人のソフィアさんは2016年留学のためベトナムに来ました。大学のイベントを通してベトナムのテッドに親しんでいましたが、ベトナム人の孫さんと結婚してからはテッドならではの習慣を身につけるようになりました。
Tết đầu tiên thì hồi đó mình là sinh viên và lúc đó trường tổ chức cái sự kiện Tết cho sinh viên nước ngoài. Thì lúc đó nó cũng vui nhưng mà chưa có không khí gia đình. Nhưng mà bây giờ mình có gia đình, mình là con dâu Việt Nam cho nên là bây giờ nó khác rồi. Tết mình phải về quê và chúc họ hàng. Sophia cũng sống được một thời gian khá dài ở Việt Nam rồi và cũng thích nghi được nhiều phong tục tập quán của Việt Nam. Khi vào ngày Tết ấy, là sẽ nấu một bữa cơm. Mùng 1, mùng 2 là gia đình mình sẽ chú trọng vào những đồ ăn truyền thống của Việt Nam. Ngày mùng 3, mùng 4 là sẽ nấu những món ăn của Ukraine là để giới thiệu với các thành viên trong gia đình. 文化は異なりますが、お正月には家族全員が集まり、健やかな年を過ごせることを誰もが祈っています。ここ3年間、コロナの流行が世界を混乱させましたが、収束した現在、自然や人との関わりを大切に考えている人が増えています。こちらの旅行会社は、コロナの影響で4万人の客から予約をキャンセルされ、多くの問題に直面しました。しかし現在は4000人以上の客が団建ツアーに参加しています。Với cái dân số hiện tại ở mức 7 đến 8 tỷ thì đủ để chúng tôi duy trì doanh nghiệp trả lương cho hơn 200 lao động và đặc biệt là người địa phương. 地元の人たちはガイドとして活躍しています。収入を得ながら環境保護のメッセージをお客さんに伝えています。Chúng tôi không đánh đổi doanh thu và lợi nhuận của mình với môi trường và chúng tôi muốn luôn luôn bảo vệ môi trường, gìn giữ môi trường và đồng hành cùng với môi trường. こちらのカフェはホイアン市の中心にあり、ベトナム文化が溢れています。オーナーはハノイから来ましたが、スタッフは全員地元クアナム省出身です。Sau Covid mọi thứ để mà bắt đầu lại rất là khó khăn. Thế tuy nhiên mảnh đất Hội An là một mảnh đất rất là dễ thương. Họ tin rằng là mình giúp đỡ người khác thì người khác cũng sẽ giúp đỡ mình. Tôi nghĩ rằng mình nên tạo ra thêm công ăn việc làm cho những cái người sinh sống ở nơi đây. Corona が収束した現在、事業を再開し、客を引き寄せられたことも幸せですが、コロナの困難を乗り越え、分かち合うことができることも一つの幸せと言います。農家などの自営業者や会社員、そして企業の指導者も、誰もが幸せになるために活動しています。コロナ禍の困難を乗り越えた今、その幸せの在り方が見直されています。ウェン・ヴァンハインさんは長年、故郷を離れて働きに出ていましたが、その後、地元に戻って農業を始めました。自然との調和を目指し、幸せという意味を持つ幸福農場を作りました。Bình thường khi mà thu hoạch cái quả dứa này xong ấy, thì là bà con sẽ bỏ cái lượng lá này đi rất là nhiều, thậm chí là họ còn phay ra và đốt. Đốt thì là gây cháy rừng, ô nhiễm môi trường. Thứ hai nữa là còn cách khác họ làm nhanh hơn, thì là họ xịt thuốc cỏ cháy.Nghiên cứu mày mò thì là cái lá dứa này cũng tách bằng thủ công thì nó cũng có sợi. Sợi dứa thì có thể làm nguyên vật liệu cho ngành dệt may. Ngoài ra sợi dứa làm được da và da này có thể thay thế được cho da động vật. Đây là một trong những cái nguồn nguyên liệu trong tương lai. 持続可能な発展の中で、農家や作業員は重要な役割を果たしています。この企業は作業員が幸せで健康に過ごすことができれば、持続可能な発展ができると意識しています。そのため、作業員の食事から改善に取り組んでいます。Anh phải quan tâm tới lợi ích của xã hội, lợi ích của nhân viên, rồi mới tới lợi ích của bản thân, chủ sở hữu doanh nghiệp, phải là cuối cùng. Thì như vậy thì chúng ta mới phát triển bền vững được. 企業にとって
市場のニーズに応えるのはもちろん大切ですが、従業員の幸せを重視することが何より重要です。続いてはビズフォーカスとドアートベトナムのコーナーです。ベトナムを含む世界各国ではデジタル産業、特にゲームや e スポーツがコロナの影響にも左右されず経済成長を牽引しています。今ベトナムのゲーム業界では新たなコミュニティの構築が進んでいます。スマートフォン向けの人気ゲームを数多く開発しているこちらのゲーム会社、 4G、5G とネットワークが進化しエンターテインメントの需要が高まったことにより東南アジアで数千万人のユーザーをいち早く獲得しました。Ở một cái thị trường mà bắt đầu phát triển như ở Việt Nam, có lợi thế về mặt đội ngũ, nhân sự, có khả năng về trong những cái dòng về mặt mobile game này, rồi là cái sự thích ứng, sự linh hoạt cao hơn, thì chúng ta nên tập trung vào cả cái dòng này.ゲームに注力するのは販売会社だけではありません。より強いゲーマーを育成する会社もあります。こちらの会社は去年全国の学生向けの e スポーツ大会を数多く開催しました。今年はプロゲーマー向けの e スポーツ専用ルームを建設する予定です。Như chúng ta đã biết là đối với SEA Games 31 vừa rồiLà một trong những tín hiệu rất là thành công của màn e-sport nước nhà. Một trong những cái điều kiện tiên quyết để tạo nên cái thành công của cái việc mà thi đấu đỉnh cao đấy đó chính là những cái hệ thống offline. Và chúng tôi đã quyết tâm để đầu tư những cái hệ thống cơ sở hạ tầng như thế để cho các bạn có những trải nghiệm tốt hơn. Cũng qua những cái hoạt động, những cái giải đấu phong trào và những cái giải đấu bán chuyên và những cái giải đấu chuyên nghiệp thì chúng ta đã hình thành một lực lượng các vận động viên thể thao điện tử.các câu lạc bộ thể thao điện tử chuyên nghiệp và những cái giải đấu có thương hiệu. 情報通信省の最新レポートによりますと、ベトナムのゲーム産業の総収入は2021年の推定額で6億6千万ドルとなり、前年に比べ 30% 増加しています。若年層が多く、インターネット普及率も高いベトナムは、ゲームとその関連産業が将来的に経済を牽引する可能性があります。その発展の鍵を握るのは第4次産業革命と市場の開放性であると専門家は指摘しています。ベトナムでは2023年の十二支はうさぎ年ではなく猫年です。猫はベトナム人にとって身近な動物であり、アートの題材にも取り入れられてきました。今週のドアートベトナムはベトナム人アーティストが手掛ける独創的な作品をお楽しみください。身近な猫をモチーフにした像にランプ、コーロ、こちらは猫をかたどった椅子と魚のような机からなる作品、春の日の宴会。民芸品の猫と漆の工芸技術を組み合わせた独創的な作品です。tôi sử dụng những cái hoa văn phù điêu dân gian cổ về mèo. Đó, chẳng hạn như là những cái bức thể tôi bố cục lại những cái bức phù điêu tranh dân gian đồng hồ.Đó là đám cưới chuột hay là cậu bé ôm mèo và một chiếc bàn cá hình một chú cá rất là lớn, đó thể hiện cho một cái bữa ăn sung túc trong năm mới. Fatu さんは2023年を迎えるにあたり、2023点に及ぶ漆塗りの猫を作りました。アイディア、彫刻、
漆塗りなど一つの作品を完成させるのに30日から40日間かかりました。Bộ sưu tập mèo lần này của tôi thì tôi muốn gửi gắm qua những cái nét đẹp của văn hóa dân gian Việt Nam và những cái giá trị của những nghề truyền thống như là nghề sơn mài, nghề điêu khắc, đặc biệt cái tính sáng tạo với những cái đặc tính tốt đẹp của loài mèo, đó là sự thông thái, thông minh và nhanh nhẹn, thì tôi muốn gửi gắm đến cho người dân Việt Nam sang năm mới có được những cái đức tính như loài mèo để đạt được những thành công hơn trong cuộc sống。一方、若いアーティストもニコからインスピレーションを受けています。ギヨム・ホンリンさんは、ニコ年を迎えるにあたり、ニコと花という陶器のコレクションを発表しました。十二支の動物を題材にするのは、今回が初めてです。Con mèo là một cái loài động vật rất là gần gũi, thông minh và cũng rất là đẹp. Thế thì lấy cảm hứng từ mùa xuân, cái bộ sưu tập gốm mèo và hoa và những cái bông hoa và được đan xen vào cái hình ảnh con mèo và được vẽ lên những cái bình gốm để trang trí cho ngày Tết rất là vui mắt. Công đoạn mà mình phải tâm huyết nhất thì đấy chính là cái công đoạn mà vẽ tay cái làm màu lên trên cái sản phẩm.Gốm nó là một cái sản phẩm mà mình làm từ đất và mình phải qua lửa nung. Cho nên là khi mà mình vẽ lên đấy thì nó sẽ có cái độ thao tác nó đã khó hơn và việc sử dụng màu men gốm trên cái sản phẩm nó cũng khác so với cả mình sử dụng màu vẽ thông thường. こうした作品は芸術性だけでなく実用性も重視され、消費者から注目を集めています。Mình chọn cái sản phẩm gốm mèo này bởi vì nó rất là đúng với tinh thần Tết năm nay. Ngoài ra thì mình nghĩ sản phẩm này thì mình có thể sử dụng với nhiều mục đích và sử dụng lâu dài được. Thì mình cũng có thể trưng bày cho đẹp nhà hoặc là mình có thể cắm hoa với cái hình con mèo này. Rất là đáng yêu, thấy nó rất là xinh. Nó khác với các hình ảnh những chú mèo thần tài mà được trang trí ở ngoài đường ấy. Các nghệ nhân ở đây thìtự tay vẽ lên từng cái hoa văn nó rất là độc đáo và khi mà mình có thể sở hữu một cái bình gốm như thế này thì nó cũng mang cái chất rất là riêng của mình. Neko は縁起の良い動物であり、幸運の象徴と言われています。職人たちは新年への祝いを込めて猫を作品に取り入れながら多くの人を芸術の世界に誘っています。以上、今週のジャパンリンクをお届けしました。VTV4 の各番組は、VTV4 のホームページや YouTube、Facebook でもご覧になれます。App Store または Google Play から VTV がおアプリをダウンロードして、VTV4 チャンネルを視聴していただくこともできます。それではまた来週お会いしましょう。